Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by New Guinea Tablebirds. Em i healthy moa long ol narapela. Gunait tru, hia nau em nius long Tok Pisin. Memba bilong Lae John Russell i tokaut pinis olsem em i no laikim tru ol giaman samting i stap long ol stua bilong ol ausait bisnis long PNG. Dispela toktok bilong em i bihainim singaut i kam long Komes na Indastri Minista Wera Mori long putim strongpela banis agensim kisim bilong ol giaman bilum na klos i kam insait long kantri. Ol dispela giaman samting em ol i no save mekim long ol arapela kantri na kisim kam salim long ol Saina stua long hia. Polis long Lae City nau i wok bung wantaim ol distrik manmeri long daunim hevi bilong ol rot maket lain na ol kain kain liklik pasin stil. Bosman bilong polis long Lae, Anthony Wagambi Junior, i tok polis bai stap strong long olgeta ples we ol manmeri i save bung olsem ol maket. Ol fama long ples nau bai gat sans long painim ol mobeta maket bilong salim ol gaden kaikai bilong ol. Tete gavman i sainim tok wanbel wantaim International Fund bilong Agriculture Development long opim planti moa maket long baim ol gaden kaikai. Minista bilong Agriculture na Livestock, Benny Allen, i tok dispela projek em long helpim ol liklik fama bai ol i ken painim gutpela sindaun. Em tasol nius long Tok Pisin, gunait tru. Tok Pisin News Headlines proudly brought to you by Three Roses Flour. Ol i wokim hia yet long PNG bilong yu na mi.